келіншек өзінің кішкентай баласын ертіп келе жатыр екен. Сосын мен қарсы жолықтым, менде жасым біразға кеп қалған ғой. Сосын анандай да қарсыдан баласы сыбырлады. Ана қолын көрсетіп мені нұсқады. Сосын жанындағы тұрған ана мамасы айтты, деді жот деп сөйледі. Сосын бала анасына бітеп қаратты, қайтарға алдын қарай жүрді. Содан қош, жақындап қалғаннан кейін жағы бала анасынан бұрылып шықты да маған ассалаумалейкум деп сәлем берді қазақ тілінде.